Cúig monkey bioga. 5 little monkeys. Cúig monkey bioga ag léamh ar an labba. Hit monkey a bháin agus búil sé a ceann. Gléadh mommy an doctor agus dúirt sé lé níl cead ag na monkey ag léamh ar an labba. Ceir an monkey bioga ag léamh ar an labba. Hit monkey a bháin agus búil sé a ceann. Gléadh mommy an doctor agus dúirt sé lé níl cead ag na monkey léamh ar an labba. Trí monkey bioga ag léamh ar an labba. Hit monkey a bháin agus búil sé a ceann. Gléadh mommy an doctor agus dúirt sé lé níl cead ag na monkey ag léamh ar an labba. Gá monkey bioga ag léamh ar an labba. Hit monkey a bháin agus búil sé a ceann. Gléadh mommy an doctor agus dúirt sé lé níl cead ag na monkey léamh ar an labba. Monkey a bháin bioga ag léamh ar an labba. Hit monkey a bháin agus búil sé a ceann. Gléadh mommy an doctor agus dúirt sé lé níl cead ag na monkey ag léamh ar an labba. Bye bye.